Arkoi niphai 11 arni Hidipi Serdihun English School along Jakve Asong NGO pen vermi composting, solid waste management lapen rainwater harvesting aputhak kachethan chimum ajaimek paman pon. Lakhai 21 Borjan constituency Hidipi Serdihun English School along Eco Club Jakve Asong NGO lapen cherap rapet Serdihun English School pen Environment Education Program mate hilong pen longle katiki-i aputhak, aketer kopusonsi kevar lapen kebi nangji aputhak lapen arve alang kabirti pen ale kacho-endun nangji aputhak chethan chimum ajaimek dengponlo. Bangso chethan chimum amei along Diphu Baptist Church Reverend Pastor Hilson Singnar, Resource Person Jirsong Ningleng, Rajesh Kro, Jakve Asong NGO Eco Club Coordinator Ronaldson Bey, Secretary Nobin Timung, Publicity in Charge Dikanta Ingleng, lo thanbangphu thanbangphi lapen prekjam aluhi atum chetongdunlo. Labangso chethan chimum ajaimek along Serdihun English School, Holy Faith Academy lapen Gandhipur English ME School students mate lo charli osomar atum chetongponlo. Resource person atum pen kethanpon ke hithi pen plastic ason hem vanlote rim pemesi ako puthot recycle mate ako kepamithu asai aphansi klempon nangpo mate hodaipon nangpo. Non ke ilitum apirthe plastic kevarche apot ilitum apirthe aketer nangdo-olo lapen lahaisi ilitum chichobom asonsi nangmanlo pusi Rajesh Kro pen than mumpon. Ilitum alongle along chemical kepangvui pen ebang e-ok lapen longle aphanta akanohok thetan do, lasi ilitum vermi composting mate hilong katiki pen longle kepanohok hepin pen sai katiki abangsi klempon nangpo puta Jirsong Ingleng pen thanpon. Ilitum rongsopi malom akele aketer kevar lapen kamenthu thekponlo. Municipal Board mate hadak arpu kedo atum ta cleanliness drive abang keklemponbomlo. Lasi la-an sose kachiroktok kedo thuji aphan chiroktok amei ilitum angbong chethan chimum nanglang puta Ronaldson Bey pen ningjepon. Dunbom, aphrang pen ta nelitum Diphu Town Committee along ta cherapdunbom. Lapen kaprek kaprek adim along sitame nelitum cherapdunbom, un-an pen ke nelitum Jakve Asong NGO pen ta. Lasi non aphrang abang sitame nelitum det pu kali, awareness campaign abang aphrang bi nanglang. La Municipal Board pen me awareness bipon nangpo, laso aphi ansi itum result longji. Dillai pen Bijoy Rongpi, Karbi Anglong Live.